Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas anapauwan, natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insan, api panunot mo ti mapan agkatulong iti syudad ti Manila. Isumet lang ang makitangtangdan na tao dito'y away. No awan agpatangdan, awan masapulan insan. Sa bagay, uray siyaksa, umayak mat, tapadasan ta ti agkatulong iti syudad. Imbagkan ka tanapnapan ka idin iti Manila. No kumamat sanak anasapa na ulila gapo iti aksidente. Ang mga no nakaadalak kumamat. Adayo tayo lang arudan na iti pagadalan. Awan pa'y pangalak iti aramatag nga agadal. Nagabroad sa di nangalakan ka iti Manila iti insan. Wen insan, iso anagawidak dito'y away tayo. Nalaklak ka ti trabaho ti katulong. Ngam ti makitangdan nga agtrabaho iti daga. Napudot ti agkainaran. Wen nga rod insan, iso nga agsubli aklangan iti Manila. Sapay napintas ka na po daw ka, insan. Saan amadlaw ang nagkatulong ka? Imbaglakit din, tadapay kontak ko iti sigod agayem ko iti Manila. Nga may salaang samot ti kasapulan da. Sapay kumaata makabirok ta iti trabaho mo dito syudad. Ada kanupay am-amo ti gayem ko nga agkasapulan. Ngam iti sabali abalay. May mayat ko man may sa abalay ti pagyanan ta, insan. Wen kumaa, ngam saan mat. Intapay iti imbaga ti gayem ko nga address. Mansyon ka no dayjay abalay. Ay, kaslaman kabuteng ko ti agyan iti mansyon. Isumat lang nga grigrigat tayo dyan away. Makigasang-gasat ta dito'y syudad ti Manila. Arman, apay analiday ka manan. Kanayon kalakas na. Awan serbim nga asawa. Kayat ko ti maaddaan iti anak ngam dinak may paayan. Ising-singasing kumat ngamin. Ang mga daptar ta iti ibilang tanga anak. Jak kayat ti saan ko adara apang ipatawidak to iti sanikwak. Uray kasano ti ayat ko ang maadaan iti anak. Awan mabalin ko, Arman. Mabwistak. Inutil ka ngamin. Awan pa'y ganas. Saan ka kumamat nga agpungtot? Ay ayatan ka launay. Ladingitak, nulupasak ako na ti doktor. Dahit tangarod ti paglidayak launay. Mano atawon nga inururay ko ti panagbalin ko nga ama. Ngam awan. Dinak mapabasol no ikagumaak ti maaddaan iti anak. Anya ti kayat mo asawan? Damagam di tapagin. Apay ngamin alupasak. Ang mga nagsapol iti sabali ang makaipaaykan kuha na iti anak. Saan ang mabalin? Hello, friend. O may kakadimot lang dito yung mansyon? Ada kami dito yung Ruarte Gate, gayam. Ay, kami kunam. May salaang matikas sa pulan da dito yung mansyon, gayam. Awan ka dito among asabali apagyan ng tuy kadwa. Imbagamot kit diti gayam ko, nga agkasapulan ka no ti boss na iti yaya. Daytoy kadwa kon ati sumrag akasiyaya da gayam. Kat, inalayo, diyan chat ko kan ka akasapulan da? Dagiti papeles sa kasapulan. Wen, adda gayam. Nangala kami, takas tamot ti kasapulan dagiti babak na nga amo. Nasayat nga rod no kasta. Taibagak ka ni boss. Oh, apay ako mitkita kayo dito yung mansyon. Ay, gayam ko ni Christy, sir. Naibaga na nga agkasapulan ti boss na iti katulong. Katulong? Sika ti agaplay a katulong. Dua kami dito ikaduak, sir. Aguray ka. Tawagak ni Christy iti intercom. Imbagak matkit di nga da kami dito yung Ruarte Gate. Sigurado apa umay day jayan. Kasta matimbaga na, sir. Adda do ababay ang nakatakdar iti Ruarte Gate mi.
Anya ta ti masapol da. Napintas da may sa. Anya ka ti masapol yo. Imbaga nga ni Christy a katulong yo, nga agkasapulan kayo kano iti katulong, sir. Dahil takadwam ti sumrek akas katulong. Kwa, sir, dua kami kuma. Ngam kuna ni Christy amay salang ti kasapulan yo. No kayat da kami adwa akit, may mayat manan, sir. Kaya't mo asawan? Agaplay ka kas katulong? Wan, sir, nagagatak no trabaho ti pagsasaritaan. Alaan ka akatulong ni ti mansyon. Ngam dahil takadwam, kat iti amigok ti pagtrabahuan na. Adayo ka di ti balay ti amigo yo, sir. O si Dag, jay dakkal abalaya na pinturan iti poraw. Awagak, tamang ibaon iti mangsuko iti kadwam. Awagam ti amigam, ta umay na alaan ti agbalin ayaya ti anak na. Nuyaya da amiga ti maysa kadakwada. Ayan ti kunak akatulong. Anya tinagan mo? Ami, sir. Talaga ka di akatulong ka? Saan ka di amang limlimo akatulong ngam agtatakaw kagayam? Ha? Ato'y ti NBI clearance ko, madam. Sir, awan ti madia record ko. No kasta, adda NBI clearance yo iti kadwam? Adda, sir. Imbaga nga ni Christy akatulong yo, masapol nga adda NBI clearance. Isuan na nga lang kami, sir. Nasayat. Umainton madamdam ati mangsukon iti kadwam. Tama pa ni di mansyon da. Kasta ka di, sir. Saan ka di mabalin adwa kami laangin dito'y mansyon yo? Ha? Sige. Gapukin ka, alaak lita kadwam. Niara ti makamu kada kayo, tadapenas ka na papanak. Sino kayo talaga? Taapay nga inala na kayo adwa dito yung mansyon? Gayam ko nga ni Christy, ma'am. Isu tinakay baga nga kasapulan kayo iti katulong. Siyakmat ni Lisa, ma'am. Naggapo kami ije probinsya. Pudno ka di ti ibagbagayo naggapo kayo ije probinsya? Wenno, inala na kayo ti asawak iti club. Club? Ne, saan, ma'am? Sigud akatulong ak hindi dito'y Makati. No kasta, saan kayo nga agaam mo kan ni Arman? Sino nga Armand, ma'am? Danga, ti asawak. Sir, kunam kan kwa na, saan kat nga Arman? Ay, sorry, ma'am. Diyak ngamin amo tinagan ti asawa yo. Pudno day ta, ma'am. Saan ko ngamin adinamdamag kini Christy tinagan ti agbalin nga amo mi. Pudno ka di taga probinsya dagita? Saan ka di ababain ni Arman ti maysa kadakwada? Kagapgapo da iti probinsya, ma'am. Intid ko kadakwada ti address dito yung mansyon. No maduktalak nga agululbud ka, agsungbat ka kanyak. Iti probinsya, kun away, tinaggapuan da, ma'am. Sigud akatulong di agnagan iti ami, dito yung Makati. Nagawid iti away da, tanapanan iti abroad ti sigud nga employer na. Masiguradom asaan ababain ni Arman di agim pipintas. Agin pipintas? Di ka di napintas, nga agnagan iti ami, tidakdakamatin nyo, ma'am. Anya pa ingay, danga. Kasano kumababae na? Kat italaang nga agkita da, ma'am. Inalayo ka di katulong jay dua, sir. Saan ko kumangaalaan na kas katulong di maysa? Nagpakpakaasi niya na pintas nga alaag ka no ti kadwana. No kasta, sir. Kapu iti day dyan na pintas, iso nga inalayo jay maysa, sir. Dahil tatipod no. Kaya't ko ngamin nga agtali na ed na pintas iti mansyon. Ha? Kanya ti kayat yu asawan, sir. Ala, saan ta na pagsalitaan ti may papaniti dahi tapanag. Intakit din iti opisina. At datamagtan dito yung parking lot ti opisina, sir. Ha? Diyak pa yung napuputan nga datagaya man dito eh. Ha? Da kayo mat, sir. Ambom ka di mutla ang tagluto.
Depende no, anya ti may luto manang. Tulungan ka. Tapno maamuak dagiti luto asaan ko nga ammo. Jay kadwam, imbaon ko nga agdalos ijerwar. Ammo na kadimot lang tagdalos. Nalakalaang matiagdalos manang. Sana bali takadwa namat ni Christy. Siyak ti taltal kanda ditoy. Iso amasapol at tanangan nyo ti gunggunayo. Diyak kayat ti sinsinan at trabaho. Ikagumaan mi nga aramidan ti trabaho mi, manang. Nabayag ka ka din dito'y mansyon? Nasurok ang makatawon kun dito'y Kapin ano ka diti among tayo ni Manang Maya? Jakam mo. Ngam iso ti kabayagan ang katulong dito'y. Iso nga iso ti taltal kanda. Nasingpot ka di matkan ka? Narigat ti agsasaw. Ngam makitam tua no nasingpat no saan? Ha? Ay, sige, ituloy tan tagdalos. Ni Ami tinapili na akadwa na iti kusina. Amok nga ada kayat na amaamuan ka ni Ami. Kas kumaitian niya. Balasang kakadipay. Wan manang. Sika ngay. Balasang kakadipay. Wano, adan anak mo. Na, balasang akpay, loka. Sorry manang. Nabayag ka kadimatan iti daytoy a mansyon? Una, nabayag akong dito'y. Kasta ka di manang. Mano ka diti anak dagiti boss tayo? Awan anak da, talupos ni madam. Dayta ti kanayon da pagapaan. Kanayon asidiren ni sir ni madam, kapo iti dayta. Ha? Kaasi damat nga rod, no awan anak da. Anya ka diti dinamagkan ka ni Manang Maya. Ididwa kayo lang ang iti kusina. Dinamag na no balasang akpay. Idi dinamag ko no adda anak na. Kasla masurun mat. Balasang kanupay. Ha? Balasang kadipay iti kasdi nga edad na. Ipagarup ko no addan asawa kan anak na. Nadlaw ko nga adda istrikto na. Kan nalaing nga agibaon. Dinamag ko kin ni Christy. No nasayaat. Kat kunana mat amakitam tong. Kabayatan ti kaaddam dito'y kunana. Uray nagayam ko ni Christy babaan iti Facebook. Dakila tama ti pagyamanak. Taiso tinang tulong kadataan nakastrek dito eh. Padata ngamin a probinsyana. Amo na tirigat ti taga-probinsya nga umay agkatulong dito'y syudad. Dumngeg kay ti amin ngay bagak si Kamaya. Anya ka diday jay, sir. May sa kaditi kwarto a pagturugan agiti kabarbaro a katulong. Una, sir. Iti kwarto na isang rat para kadagiti katulong. Bilinom ni Ami. Ta iti bakanti a kwarto iti asidag ti kwartom ti pagyanan na. Ha? Agsina da iti kwarto kin ni Lisa. Saan sir. ka ngagsaludsod? Basta tong palam ti ibagakin ka. Uwan, sir. Apay ka di asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan ni Ami. Inikkan ka kaditi karbangam ngagsaludsod. Ha? Tung palam ti imbagak. Ngam kaumam day tangiwat mo. No di mo kaya't apapanawan ka diti mansyon. Nalawag? Uwan, sir. Wah, Jaske. Apay asaan asyak ti pagyanan na iti ibagbaga na kwarto. Alam ti gargaret mo, kat surutan nak iti kwarto apapanak. Ha? Apay ka di manang. Kay kayat ko dito'y kwartumi ka ni Lisa. Basta sumurot ka, no di mo kaya't apagawiden ka iti naggapuam. Aguray nga rod manang. Apay nga ta. Oh, apay anak ka matider ka pa'y laang dita. Agunay kan! Mabit lang manang. Inakalaan ti gargaret ko iti kwartumi ka ni Lisa. Apay nang dardaras ka anang ibagkat di tagargarit mo. Papanaw. Bilin ni manang Maya ang mapanak kano iti kwarto nga isuro na kanyak. Taapay. Pag sinaan data ka di iti kwarto. Tsaka mo. Ngam day tati ko nana. Imbaga na akarte nga kano. Tadi na kaya ti agura iti mabayag. Ano niya?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tagaaway daami kan Lisa. Ngam na panday jay syudad, tapno agkatulong iti mansyon ni Armand. Iti may sangal daw, binilin ni Armand tinabayagan akatulong na, apag sinaan na ti kwarto daami kan Lisa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Pag sinaan data ka di ti kwarto, Diyak mo, ngamday tati ko nana. Imbaga na akartengak kano, tadi na kayat ti aguray iti mabayag. apay. Umay ka, tasiputam no sa dino a kwarto ti pangipanan na kanyak. Sige, sumurot na. Ngam sa anak ngagpadlaw. Kartengam nga rod tama nga no agungat ni Manang Maya. Sige, magnakalaang tagyanak iti medyo adayo. Tapno saan anakad-kadlaw. Apay ang nagbayag ka. Kunak akartingam. Pangipanam ka di kanyak, Manang. Iti nga rod kwartom. Dalusamday di a kwarto. Taiso ti pagyanam. Apay niya nga ialis nak ijay, Manang. Tapno adagyan ijay a kwarto Nagasat kakit di Tasi kalaang ti katulong asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan na. Asino ka kuma? Saan ko matapagayatan ti agyan iti sabali a kwarto, Manang? Ay awanan ti adupay asao. Aday ta ti kwarto. Aguray ka talukata. Wow! Nagpintas ka nagdakkala puraw a pusa. Sika ti mga sikaso di ta apusa. Dalusam matan day ti a kwarto. Tapagyanan nyo iti pusa. Iti daytoy a kwarto ti pag-iiganan daytoy a pusa? Wan, pusa ni sir day ta. Ngam kagurgura ni ma'am. Ta allergy ngamin iti dot-dot ti pusa. Agangket numalang ab na ti pusa. Sige, makaamu ka ditan. At dapay papana. Pimanawin ni Manang Maya. Kitaag man ti kwarto. Wow! Nagpintas a kwarto. Nalawat ti Katrina. Kan adda bukod na asiar kan banyo. Apay nga tanging panda ka dito Diyak mat maawatan. Ngam, aywanak ka no, day ta nag-cute a pusa. Sa bali ang klase ti pusa. Borboran, kan medyo kulot ti dot-dot na. Paborito ka no ni Sir Dayta. Ngam saan akayat ni Madam. Allergy ka no iti dut-dut ti pusa. Imbag pa'y day ta a pusa. Napimpintas ti kwarto na. Ngam ti kwarto tayo akatulong. Mas daawak nga ron. Nalawa pa'y. Kaawatan anapatpatig ti pusa dangam datayo akatulong. Matulungan nga taday ta a pusa ida. No adda pagkasapulan da iti padada a tao. Kaawatan anapatpatig ti petda ngam datayo. Sika tinapili da mga sikaso iti day ta a pusa. Yaya ti pusa ti kayariga. Apay nga impayalis mo ti kwarto ti katulong? Saan mo apakibiyangan ken pagaramidan iti dakas da di ababay? No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak. Balaagan ka. Nalipatam ka din aligal ti panagkasarta. Mabalin ko ti umapila iti korte. Padasam, pagbabawyam no aramidam na ita. May saak ang mabigbigbig iti gimong. Idinto ta basura day dya ababay. Maaramat lang da di ababay. Tapno adama ko na nga anak ta. Duwata ang mairanod. Nawatam? Di
Tinak ka di isukat iti dayjay nga agim pipintas ngawan amuna. Pagkungkunam kanyak, aramatek lang dahi a babae. Kayat mo asawan. Aramatem lang. Dinak may bayan iti anak. Sa maaramid ti rumbang. Kat di ka agaramid iti addang nga adda apang isinakin ka. Agyaman ka. Tad na reputasyon ko asal salimat metak iti gimong. Kaslasan nakatulong di kabarbaro asimrak akatulong dito'y mansyon. Nasa umon. Jak edi pat siya nakatulong dayjay. Sayang. Takurang ngamin ti adal na. Ay, day tati kurang kan kwa na. Napintas. Ang awan nagadalan na. Katulong lang ti pagpatinggan na. Ay, sayang ti kinapintas na. Ang muray no kasta. Adda nadlaw ko kan ni boss. Ha? Anya tinadlaw mo? Kanayo na may kulkulan. Adda pa dyan na ibaga na. Asayang ka babae. Kunana. Ha? Sayang nga ta? Tasan ang nagadal? Kasta nga tangag paisaw. Iswa na ibaga na tikas jay. Babae. Kasao ka man. Siyak ka di, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao dito'y. Adda kayat ko amaamuan kan ka. Anya ka di dayjay, madam. Ayan, dagiti dadakkel mo. Ken, anya ti inturpos mo. Ubingak pa'y idi na ulila kaputan na aksidente dagiti dadakkel ko itilugan, madam. Anya nga rod ti nagpatinggaam. Ti adal ti kayat ko asawan. Diyak pa'y naturpos ti umuna atukad ti high school, madam. Sayang ka. Husto tay kunak nga agim pipintas ka. Takawaw ti ulom. Nangag ko tinagsaritaan nyo kin ni madam. Si kapay. Agampod no matimbagan. Sayang ka. Basol ko ka di tinagbanagak, manang. Uray kastoy ko laang. Adamat puso ka masaktan. Amangan no ti ko naam kat nagasat ka. Tainyalis na kanibos itidak kala kwarto. Saan ko atari gagayan tidak kala kwarto? Ta saan ko matakukwa, manang? Kay kayat ko ija kwarto mi kanilisa. Oho, di ka man agin didi. Anya kat ta saan mo atari gagayan ng tidak kala kwarto. Pudno day tamanang. No kayat lakit din ni boss. Uray si kantiagyan iti day dya kwarto. Salbag. Rumbeng ko mga min asyak ti pinagyan da ija kwarto. Ay, surun kon. Iremedium amay laok da ito itinuman ni Ami. Sakbay asumrak iti kwarto na inton rabi. Anya ka di dayta, sir. Apay nga ilaok ko dayta iti inuman na. Awanan ti addo asarudsod. Aramidem timbagak. Ay, uwan, sir. Ngam, mabaling ka di apati siya kat uminumad, sir. Kayat mumet ti marnekan amaturog. Apay, saan ka di makaturturog ni ame, sir? Tsak kayat ti kinalaing mong agdamag. Basta aramidem timbagak. Ngam duwa tala nga makaamoy ti detoy. Malawag. Sige, boss. Uwan, sir. Apay, apaturugan nyo ngay ni ame. Saan ka di mabalin asyaklangan, sir? Saan mong ambo ti lablabidem? Aramidem ti papaaramid ko da nga. Anya nga tati aramidan na, tapaturugan na ni Ami. Imbag ka din ni Ami kan kuana, asaan ang makaturog iti day kya kwarto. Wah, sinalbag day kya nga Ami. Isukit din ti pinagyan day tinapimpintas a kwarto, saan kat asya. At day gam ni Ami apo ti titanong. Ipanan samot iti kwarto na. Si putak ti pangidiswan na. Tamapan ko ikan iti imbaga ni boss nga ikabil ko. Tulungan nakpay man dito, Ami. Ipan ko kumaiti kusina. Amangan numatinag ko. Mabitlaan. Idisok pa ito igam ko adanom. Ay, Chayan.
Indis na ti bote ti tanong. Inakargaan iti inted ni Sir Kartingak. At ita, nakarga ako na kulugag tapno mailaok. Pumanaw ako dito eh. Alaan na siguro, intun mapan ijay kwarto ngayon sangrat da para kan kwa na. Soron kun, siya kumati akin kwarto ijay. Nadagahang ti panawan. Makain-inumak paikit din. Uminumak man pa'y. Naibus ko na. Inakmanan kargaan tayo nagkuy di kwarto. Oh, apaya di ka paila umunag ijay kwartom. Inak mangala iti danom ko manang. Makainumak ngamin no kastoy anadagaang ti panawan. At dadanom ko ditoy, do abuti da itoy. Kayat mo, taitad ko kan katoy maysa. Ha? Nalukatan samat manang. Nailawan ko laang analukatan itay, ngam saan ko pa'y nga ininuman. O, kita mo, saan pa'y anak sayan? Agyam anak manang. Sana ko na mapanijay kusina. Sige, mapana ko niti kwartok. Sige. Dang. Di na amo akinarga ak manen iti inted ni bos nga ikargak. Iso analukatan. Naikabil mo ka diti kunak nga ikabil mo. Wan, sir. Adda ka di aramidam, sir. Saan ka di ngay magak asaan ka ngagdamdamag? Inkakid din iti kwartom. Ay, uuwan, sir. Serepot man no anya ti aramidan ni boss. No jak ang kamali. Duplicate ti tulbak ti kwarto ni Ami tigam na. Anya nga tataramidan na. Sa anak amaturog, aging gaati pumanaw ni Sir di tarwar ti kwarto. Kumit kita kat iti ruangan ti kwarto ni Ami. Aldawon, ngumawan pa ni Ami. Ada nga ta napasamak kan kwa na? Wan nga agpaiso. Saan nga taamad maditirik na na? Madmaday wan now, nagragsak idirabe. Ha? Nagragsak? Anya ko mati pagragsakan na ngay manang. Jakman amukan kwa na. Apay nga rod adi mo larumwaran. Ay sinalbag kiday. Adag trabaho at damot agkulkulong iti kwarto na. Buisit. Ingkan sakitaan iti kwarto na manang. Ang mga numadmaditirik na na. Ay sige, syakman nga ron ti mapan mangkita. Aglablabos samot na at tao. Aldawan, ngam di mo larumwaran. Ay makapasuron. Nalawagan. Ala, apay adyak nakapuot. Aguray ka. Apay kastoy ti mariknak. Kasla, nasakit ti pagbagig. Apay kastoy. Anya ka taday toy. Ami! Diyak mawatan. Ami! Madmadi ka ditirik nam. Apay adi ka rumwar. Mabitlaang. Umay ko ilukat tiri daw. Umunag ka pa'y man, Lisa. Anya ka di tinapasamak. Itaman pa'y. Diyak mo. Diyak maawatan ti bagik. Nasakit. Kasla. Diyak maibaga ti mariknak. Ayan ni Ami. Apay asaan mo akadwa? Nasakit ka nung matibagbagina. Saan ama kaid na? Ha? Mas daaw, no apay akas ti marikrik na na. Agpampambarla ang dayjay. Kayat nati agkulong iti kwarto. Iso akas jay. Saan manang? Uray lama kasangit itay. Saan anapambar ni Ami? Nasingpit ni Ami, manang Maya. Ngata, nasingpot ayamat. Mamati ka. Pudno ti bagbagak manang. Kang runaan na.
Saan na nga ugali ti manglukoy ti pada na tao? Isakit mo takabagyam kat nga ron. Masapol abantayam ni Ami tapno sana pumanaw di mansyon, Maya. Sir, anya ka di ti inaramid yu kenkwana. Tanasakit ka no ti bagbagina. Saan ka di nga imbagak adinak pagdamdamagan? Aramidam no nyaman ti imandar ko, nalawag. Minalawag, sir. Mas daawak lang amin, takunana ang nasakit ti bagbagina. Pumanaw ka man iti sangok. Diyak kaya ti panagsusumbat mo. Karatingam. Agawid ka din, sir. Papanawan nak. Danga ka talaga. Kasano ang maaramid mo ti imbagak no agawid ka? Aywan gayam anya, sir. Pumanaw ko na yung mga amin. No kaya't mo nga daibilang mo nga anak. Masapol na paaywanam ni Ami ka ni Maya. Adda ka din inaramid mo iti dayjay nga awanan, Adal? Iso ti maaramat tapno maaddaan tayo ti anak. Masapol at ti mabangunan to ti ubing. Katsyak ti inana. Masapol lang. Kan saan arumbang nga maamuan na amay sa nga ignorante ti inana. Gabut ay ayaten ka unay. Ibilang ko apod no nga anak ko ti putot mo. Rumbang lang. Talupas kakit nga ron. Di nak maipaayan iti anak. Aklunak ti inaramid mo. Ang masiguradom ka di, ama ipaayan na ta ti babae iti anak. Masapol na pabantayam ang nalaing ti babae. Sana mabali na pumanaw di ti mansyon. Matungpal. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol na pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo, Arman. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinarigagayan ni Arman ang maadaan iti anak, babaan ka ni Ami. Plano na apapanawan, nulakid di maipamaysana, ti agbalinto ng anak daytoy. Kabigatan na, mas daaw launay ni Ami, tadda karkar na amarikrik na ang napasamak iti bagina, adi na maawatan. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Matungpal, Arman. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol a pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas mat? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo. Isu nga ro da pabantayam tapno makita ta no agsikog. No saan nga agsikog? Ulitak tinaramid ko kenkwana. Anya? Nasakit man tiriginak, akas asawam. Kasapulan nga ikidamak. Tapno maadda anak mat iti anak. Kat dinak isukat iti sabali. Rumbang lang, ta inutil kakit nga ron. Masapol nga damang tawid iti kinabaknang ko. Masapol nga gridam ka kanayon.
Saan mo nga palubos a pumanaw no rumwar dito mansyon ni Ami? Nalawag? Apay ka di, sir. Apay nga ugali at tao ti agdamag no, da ibilbilin ko kada kayo. Ah. Suswelduan kayo, tapno aramidan nyo ti anyaman nga ibagak kada kayo. Ay, wen, sir. Matungpal tibilin nyo. Sungsung batam kanyak no makapanaw ti babae iti mansyon. Kurang ti biyag mo pang supapak mo no makapanaw. Ah, ay, wen, sir. Bantayak ni napintas nga Ami. Awan sabali nga agsungbat no makarwar no saan asika. Tasikakat nga rod ti gwardya dito gate. Nalawag? Nalawag, sir. Gayong, apay akanayon ka analiday. Wan nga rod, adda ka di parikot mo? Diyak amo. Kaslada madian na pasamak kanyak. Imposible. Anya ti kayat masawan. Anya kumatimadian na pasamak kan ka. Diyak maawatan nga rod. Kaslaman, saan ko maibaga? Anya ko maday taamadi ana pasamak ako nam. Agdamagak man kan ka, manang. Adda ka diim mo nag-ija kwartok. Ay kat jay pusa akadwam ijay kwartom. Saan ka di arumwar umunag da jay pusa. Ibagamban ka ni Ami nga umay dito bibliotika, takasaritak. Anya ka di ti pagsaritaan nyo, sir. Nalipatam manen ababaunan ka dito mansyon? No aday patrabaho kan ka. Aramida man di ka nagdamag, nawatam. Ha? Ay uwon, sir, matungpal. Ita ka din. Saan mo man nadadailan tal daw ko si Kamaya? Kaya't mo ka di apagawidan kan? Ay saan na, sir? Awanan ti kalapaw ko tanabagyo. Awan pag-awidak tanabayagak nga rod dito'y mansyon. Di nak nga rod-roden no kaya't mo pa tiyagyan iti mansyon. Ala, inkan iti bagbagak nga ramidam. Ay, sir, anya ka di itayan tembagayo. No mapunuanakin ka, pagawidan ka talagan. Ni Ami! Ay, un kayam. Un, malagip kun, sir. O sige, innako. Pinaayabandak ka no, sir. Awan ka diti marikrik nam di tabagim? Ha? Ni, anya ti kayat yu asawen, sir. Lay, apa yan? Anyat mapaspasamakin kan? Sorry, sir. Mapanak pa ija lamabo. Diyak magustuhan ti bangbang loyo. Ha? Lay, di na ka no magustuhan ti bangbanglok. Oh, kasta tinabasak amay sa karagati sintomas ti aginaw. Adda aginaw akagura da ti angot ni bangbanglo. Oh, surutak man. Ami? Aginaw ka kadi? Aginaw ko na yu, sir. Kasano ko mga aginawak? Katawan matasawak. Agsublita iji bibliotika. Adda face mask ijay. Aramatem, no di mo kayat tibang banglok. Itatadatan dito bibliotika. Kayat kang ipakita iti doktor na aginaw kan. Kasano ko mga aginawak? Katawan matasawak, sir. Basta mga alak iti doktor, ti pakita ka. No pudno ti atap ko nga aginaw ka. Masapol nga aywanan na ka ti doktor. Anda may sa abigat anariingak amadmadi tinariknak. Sinardagnak ka di iti kwarto nga ayan ko, sir. Masapol at taripatwan kayo iti inawam no pudno nga agdadagsan ka. Ngam saan ka nga agaramit iti anyaman nga iskandalo no di mo kayat adakdakas ti mapasamak. Ada ka di pagbayad mo iti abogadom? Maawat ako na. No apayakas jay tinariknak, idinariingak iti dayjay abigat. Anyat ko nam amaawatam. Tinakaw yu ti dayaw ko. Iso nga atapan yung nga ginawa. Kasta ka di, sir. Saan ka nagsangit? Makapadakas kada kayo iti inawam no pudno ti atap ko. Apay ang kasta titsuram.
Jak mailadawan. Tinakaw ni Sir Tidayaw ko, insan. Kasano ko matinakaw ni Sir Tidayaw mo ako ng insan? Malagip mo kadi, jay naladawak anariing iti may sabigat. Imbaga kajak may ladawan tinariknak. Anya tinapasamak iti day di arabi eh. Jak napuputan. Kanjak amo sinaragnak gayam ni Sir. Jak amo na niya tinaramid na kanyak. Kasano nga rod ana amam asinirrak na ka? Ipakita na kano iti doktor no aginawag. Ang sikugak ka di ajak nagayatan. Diyos ko, kasano daytan? Iso ka di nga impanda ka iti day di ang kwarto. A pinagsinada ta iti kwarto. Nagkasang tigasat ko, insan. Ang sikugak ngawan ba't asawak? Simon, yun ay unay ko ken ka. Nga uray pa'y maliwayam tinaduma at trabahom dito'y. Basta saan lakit niya makarwar ni Ami diti mansyon. Nawatam? At da ka di plano na pumanaw, sir? Basta tong palem timbagak. Saan kan ngagdamag? Wen, sir, matungpal. Kas nakon, agsungbat ka kanyak no makalibas di babae. Awan lakit ti agaramid kan kwa na iti madi. Saan ngaglibas, sir? Amom nga rod ti aday ti panunot na, aber? Amum ka di, no apay akanayon nga ibilin ni sir abantayak ni Ami. Tama nga no pumanaw. Jak mo't maawatan. Kaslaman na pataglaw na idadya babae. Pag kunam anapatag, babae na ka din ni Ami. Saan kong amaw? Nakuna na pa'y. Ang mga iti doktor amang check-up kan mga sikaso kan kuana. Masakit ka di tinapintas sa babae? Agpada ta as antang amaw. Driver ak, security guard ka mag. Nakayawan siguro ni boss kini Ami. Taapay apabantayan na tapno saan ka no apumanaw. Nalabi ta kasta. Kasanon no papanawon ni madam no madlaw na. Dayta ita ti parikot. Sigurado lakit di asaan nga umanugot ni ma'am nga da ka innagaw na kini sir. Anya ngay tilaban ni Ami kan ni madam. Sino ti paawagam? Doktor, kunamsamat. Juan, pa-examen ko ni Ami no pudno ti atap ko nga ginawan. Anya? Aginawan ti katulong? Mabalinsamot ten apagawidan. Kasano pa'y amaalak ti ubing ng pagawidam? Duha kami kadi a babae iti biyag mo, Arman? Agyan diti mansyon bayat asaan pa'y anak-anak. Asikasuan ti family doktor tayo kan ti nurse. Ngam no makaanak. Papanawag ti babae. Makaamo ka. Ti ubing kinapatag kanyak. Saan kat adayjay akatulong? Pagan anok ti katulong? Kasanuan no ipapilit na nga alaan ti ubing. Padingal ngalak iti kwarta. Anya ko mati masakbayan ti ubing iti sidong dia katulong? Awagam ti family doctor. Taumay ditoy. Matungpal, ma'am. Adda ka di sa gubanit yo, madam. Nasalon atak a tao. Adala kayat ni Arman apen ken. Ala, tama panak ijay ayan ti telepono, madam. Kartingam, tada papanak. Ngam imbilin ni Arman akauman nyo tingiwat yo. No addaman makita yo dito'y mansyon. Anya ngay kumaday ta makita mi, madam. No anyaman ti mapaspasamak dito'y unag ti mansyon. Masapul asaan arumwar. Ibagam dayta, kadagiti kakaduam dito'y mansyon. Matungpal, madam. Kunam siguro anagasat ka, tanapintas a kwarto ti ayan mo. Saan ka di nga imbagak asan ko at tarigagayan day jay a kwarto manang? Anya nga ita, addadat-datlag ang mapaspasama. Kasla damom ka dagiti mapaspasamak manang. Pangaasim ko mamatay bagam. Agpada ta katulong. Agsinakit ta ko mamanang.
Anya ngay kumati pa kairanudakken ka. Apay, numaanod ka. Anya ngay ti pagkaputam. Ti ka dinaro ko pa kayo, wano tinatibkar. Sigurista ka matmanang. Saan mo nga amo nga isakit ti pada makatulong? Agsagana ka kitde. Tadda umay dito'y mansyon a doktor. Umay ka din timbaga ni Sir a doktor. Ay, sayang ka. Napintas kang agpaiso. Ngam awan mo't nagadalam. Ngam agpada talaang nga katulong manang. Una, ngam nakaturposak iti high school. Sika ngay. Apay nga imay dito iti family Dr. Dabos. Asino ka diti masakit? Awan ti masakit. Ipakita dalaeng no pudno nga aginaw ni Ami. Anya? Aginaw ni napintas. Asino nga iti ama ti sikog na? Ay sus, anya timbagakon. Ay ilipate mon. Nailaw anak laeng anang ibaga. Sige, ditakan. Ay, mabitlaan. Agsarsarita tapay. Awan ti rumbo nga pagsaritaan ta. Lipate mon timbagak si Mom. Manawan. No aginaw ni Ami. Saan nga taan ni boss ti ama ti inawan na? Iso adi na kayat aparwaran? Naunag ti pampanunutam mabalin amamuan. Dinamag ko itay kinimaya no asino ti masakit. Taimay ti family Dr. Dabos. Asino kano ti masakit? Awan ka naman ti masakit. Ngam imbaga na. Nga ipakita da kano ni Ami no talaga nga aginaw. Aginaw di napintas a babae. Saan ka di nga imbaga na idi abalasang pay? Dahitang rod man ti pampanunota kitay. Asino ti ama ti sikog na. Imbilin ni bus kanyak. Asyak ti agsungbat no makarwar ni Ami dito'y mansyon. Ay, nilang matbos ti lalaki dita mansyon. Dahitang rod ket. Saan mat arimrimwar ni Ami? Tap no makisinarak iti lalaki. Kumpirmado, aginaw ni Ami at dantun putot ko. Apay amasair teriknak. Gapo ka di tadyak maipaayan iti anak. Nagaramat iti sabali a babae. Nagsakit arik na. Apay adi ka matagtagari. Amom, naragsakak ko na taddanton anak ko. Kat numaka anak, mabalin mon apapanawan. Kat sikat ti mabangunan na nga ina. Talaga apapanawag. Tapno saan ka amailawan manen iti may sangawanan adal ataw. Ngam, iti may sa kondisyon. Anya dayta a kondisyon. Masapol nga ipatag kan ibilang mo apudpud no nga anak ti putot ko. Ta saan ka ket nga roda makaanak? Ikarik dayta Arman. Syakto ti mabangunan na nga ina. Ipatag kan ibilang kunto apudpud no nga anak ko. Anya ka diti napasamak ka. Taapay nga imay ti doktor diti mansyon. Gapot at tinakaw dati dayaw ko gayam. Di ka maawatan gayam. Ilawlawag mo man. Mabalin ka di mat matakaw ti dayaw. Diyak amo. No kasano ana usardak asaan ko nga amo gayam. Anya ita ti aramidam. Napanunot ko ang pumanawak lang at dito'y mansyon gayam. Papanamon ngay. Narigat ti agbirok iti trabaho ditoy. Gayam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay.
Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakadkadlaw ti panagbaliw ti ganaygay ni Ami. Impakita nga ron ni Arman iti doktor. Kat kumpirmado nga ginaw daytoy. Binilin ni Arman ti security guard. Abantayan na ni Ami tapno saan ang makapanaw. Iti may sangal daw, adda na ibagan ni Ami iti gayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas na pauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ita ti aramidong gayam. Napanunot ko, apo manawak lang dito'y mansyon gayam. Engam, papanamon. Narigat tagbirok iti trabaho. Kan may sa, kasta ti kasasaad mo. Ang mga nuulitan manen ni Sir ti naramid na kanya. May salang ti amok, no apay nga inaramid na day taken ka. Gapo iti ubing. Itata nagbaligi. Di na siguro ulitan nun Diyak ninamnama day tayo napasamak kanya. Ay, labi nga itak gayam. Nanggag ko nga imbaga ni Sir. Ang kanayon nga umay ti doktor. Kan adda nurse ang mga sikaso kan ka. Nasakit tirik na kiti napasamak kanyak. Panangiruruman kanyak daytoy. Hoy, babae. Di mo gamdan ti pumanaw dito yung mansyon. No di mo kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Pagawidan dakla ko man, ma'am. Di mo ka dinaawatan ti imbagak. Saan ang mabalin a pumanaw ka ditoy? Saan ko ang nagayat ang tinapasamak kanyak, ma'am? Di na kumamat kagura. Saan ka nga agbidot ang mga butaktak itinapasamak? No aramidam dayta, si kamot laeng ti mangiduron iti pakaisagmakam. Naawatam? Anya ka di ti aramidak, ma'am. Tapno agkin naawatan ta. Agyan ka dito'y aging ka iti aganak ka. Kalpasan ti panaganak mo. Mabalin monton ti pumanaw. Naawatam. Isu ka di at tinakaw na ti dayaw ko. Gapo iti ubing, ma'am. Tapno di mo mat ko na. Ikan kanto iti dakkel agatan. Sakbay a pumanaw ka. Nangag ko ti saritaan nyo kin ni ma'am. Nagkasat ka kitin, no ikan na ka iti dakkel agatan. No sika, kayat mo ka di abayadan dati dayaw mo. Ay na, praktikal ti tao itan. No siyak akit kayat ko, tapang rugyak, tapno sa anak nga agnanayo nakatulong. Agdumata iti panirigan man ang diyak kayat atakawan tiya sino man ti dayaw ko. Ngam no siya, mayatak tapag negosyok ti itad da kanya. Angam saan ka mo ngamin anak kaadal, iso anak kurang kay ti ammo. Awan connection ti adal iti dayaw. Tapno da kamatam ti kinaawan adal ko iti napasamak kanyak manang. Nakitak ni Ami iti ruwar ti mansyon. Masikugmat nga agpaiso. Ni nga ta sir, ti ama ti sikog na. Nalhabit. Apay ko mapagtaktakan da ang mga la iti doktor amang taming. No saan anibos ti ama. Malas day ti abalasang. Simrak kas katulong. Ngam naaramat iti madi awagas. Ay, pag madyan no maminsan ti agkatulong. No saan anasaya at ti panuno ti agbalin nga amo. Anya nga tati ko na ni ma'am. May papan iti day ta napasamak. Agpaliiw ta no anya ti sumaruno apasamak iti biag dagiti adda di tamansyon. Isumet lagayam asaan akayat ni boss a pumanaw ti babae tamasikog. Inaramat na ti balasang tapno maaddaan iti anak. Emilio, disnudo nga ta ti balasang wenno? No disnudo. Apay a pinabantayan dakan ka tapno saan a makarwar. Oh, Jack mamati a disnudo ni Ame. Takkilan ti tiyan mo, Ami. Dandani ka naganak. Nagsikugak. Babaan iti panang takaw yu iti dayaw ko, sir.
Kaya't kangit kan iti pangrugyam. Mabalin mo ti mapanagadal, apaman ang makaanak ka. Agadal? Saan ka di abakit akon nga aginroll iti high school? Adda maawagan iti alternative learning system. Sana masapol nga agenrol ka kas high school. Nangagkumatkit di daytan, sir. Mabalinda ka kan iti diploma. Nulakat na maipasam na iti eksamen. Sana masapol nga inal daw ka amapan iti pagadalan. Panunutak dayta, sir. Makapadakas ka no ti danda ni agpas nga iti kanayon analiday, ken agpampanunot insan. Pampanunutak timbaga ni sir. May papan iti alternative learning system. Adda planom asumrek iti als amakunkuna. Saan ka nga agpayso ang nag-eskwela iti high school? Tapno didak unay tagibasitan. May mayat sang agpayso. Dakkel nga agpayso ti maitulong ti als kadagiti saan ang nakaturpos iti high school. Masapul nga alag ti itad da kanyak na makapagpasngayak. No man tinakaw da tidayaw ko. Siribak matida. Anya ti kayat mo asawan. Anya ti aramidem, insan. Dumtang to ti aldaw. Aday to'y nababang inrurumanda. Bumangon. Kat agsasango kami. Nagsakitan ti tiyan ko. Ha? Aganakak siguro. Aganakan? Ay, aguri tama pa nag-ijaayan ti telepono. Awaga ki doktor. Kastamat ni sir. Nagsakitan na talaga. Ay, Diyos ko. Di na ko mabaybayan. Kukwada itatigundaway. Tawan na anak pa itigaway. Ngimikarik. Saan ang ngagtalinaad akas itim pagarup na. Oh, apay ang nagalas tapos turam. Nagalas tit suram. Nagalas pa'y talibim. Aputan ti may sa nga imam tatyan mo. Idinto tati may sa kaday tapatong mo. Aday wanak pa'y manang. Saan ka makatulong itinasakit amarikrik nak? Aganak ka, kasta ka di. Ay, sumalagayam ang nagdardaras ni Kristi anapan ijay ayan ti telepono. Nagsakit matgayam ti aganak. Ay, Diyos ko, tulungan na. Ay, day takot aganak nga awan asawa na. Ay, kaya't kumot man ti maadaan iti anak. Ang makiasawa akpay nga umuna, Barang adamayat na mga asawa kan kamanang. Panagkunagkat awan, mayat kan ka. Na. Ay, sinalbag ka. Agpaspasikal ka lang arodon. Ibagampay laang matikasta. Ang pudno mo kiday. Ay, adapi nga tamayat nga agpayso kanyak. Bumakita mga minon. Armand's office, hello? Who's on the line, please? Paumayan ti doktor dito yung mansyon, sir. Aganak samot ta ni Ami. Aganakan? Sige, umayak dita. Masapula sakti muna ang makakita iti putot ko. Awaga kadimat ni ma'am, sir. Saanan? Tiners langan ti awagam, tamapanda dita mansyon. Sana bale, ta kumpleton ti naisagana nga aramaton ti doktor ken nurse dita. Eh, saan ko nga rodin nga awagan ni ma'am? Wan, ket kumusta ni Ami? Eh, tumakder at umugaw sir. Di na mo na niya ti aputan na. Ti tiyan na wano ti patong na. Alang nga rin ta umayakon. Bye! Apay nga awan ka dito parking lot. Kartingam, ta emergency ti papananta. Adda pay lang dito ibanyo iti asidik ti parking lot, sir. Ta gumidgidan pa neta. Umay kakidin, darasam. Mabitlangan, sir. Malbalbasan. Inton kon, inmaneho kon tilugan, tapanawan ka ditan. Ay, si kamat, sir. Sa dino nga emergency ti papananta. Addo pala sa lutsod. Kartingam kiti, makagara na klauna yan. Sige, sir. Umayan. Darasam, bye! Ayandan, Adadan iti kwarto nga impasagana yung apaganakan ni Ami, sir. nakaanak mo tan? Saan ko nga amo, sir? Kayo kita na. Saan pa'y siguro anak-anak? Tawan mo't mangag nga ibit ti malataga.
itayak pa'y nga da dito'y ruwar. Ngam awan mo't nangag ko ang nagsangit, sir. Umunag akon. Ang mga no sektor urayan na. Sige, exam na gidag. Ako na medyo Nagrigatan. Maringata. Rimuaran ti baby. At ang putot ko. Sumagmamanon nga aldaw, manipod na ganak ka. Mabalin mo ti pumanaw dito mansyon. Adday tati kwarta nga aramatam. Mamalin ka diya saklutag pa iti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikasukan ko, ana. Manipod na ipas ngay. Laglagi pam nga awan anak mo. Lipat mon anaganak ka dito mansyon. Saan ko mamatakaста, ma'am? Oray iti mauudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka kadi makaawat, ha? Kaya't mo tayaramidan ka iti basol? Alam kit diti itod ko. Kat pumanaw kayon kanilisa akadwam nga imay ditoy. Saan ko mga alahan ti kwarta? Ngamday to'y akwarta ti aramatak. Tapno makitak tumanan ti anak ko. Oh, anya pa'y lang ti itantanamitim mo. Agrobwat kayon, tapumanaw kayon dito'y mansyon. Dakkal day ta agatad, akasukat ti kunkunam at tinakaw da, at dayaw mo. Itatadatan dito'y ruwar ti mansyon. Papanantaitan, insan. Mangkita ta iti kasit gan a boarding house. Agyan tapay. Aging ga pumigsaak. Anya ka diti planom, apaman ama kapapigsa ka. Medyo daktul ti intad na kanyak agatad. Agan alak. Aging ga makaturpusak. Kabailam nga ta, insan. Ikagumaak. Uray tinakaw na tinayaw ko. San alapad tapno umasinso akmat. Uray anya tar aramidem. Saan mo amaartapan ti adal kan kinabak nang da? Uray san abak ng titao. No adda-adal na ako nada. Ikagumak ti makaadal. Tapno agkita kami matlaang iti anak ko. Tawon pa'y ati bilangam. Sakbay ama pasamak dayta. Awan kasi ti sigod to security guard tayo ani Simon. Apay payla akailalaam day jay. Kat aggabaw matan, talaklakayanan. Iso nga rod a pinagawid ko. Kumusta mo't ni Diyos ng anak ta? Kas iti sigod, napanda nagpasyar kadagiti gagayem na. Ni Emilio tinang maneho iti lugan na. Maragsaka na, tanalay nga di pakadalan ti anak ta. Wen, kat dinan tumaamuan, asaan na siya ti pudno nga inana. Talaga asaan na amaamuan. Tanabilin dagiti dua katulong. Adi dagam din ti agsao no kailalaan da ti biyagda. Itay pa'y adagiti librom ti sangsangwam insan. Maturog kamutan tapno makiinana ka. Masapul anan-anay ti baligik. Dakkelan ti anak ko nga inagaw dayjay nga ara. Kasano nga iyam amom to ti bagim kan kwa na? Patyan nakangatan? Masapul asaan amasaktan ti anak ko. Ikagumak ti agbaligi. Sakbay nga ipakaamok ti bagbagik kan kwa na. Jay, may pagpanakkalnak. Anya ti kayat masawan insan? Jay, di nak ibain nga inana.
Ti ammo nakat na nga to ti saad ti ina na iti bangko. Ngam saan namat nga ammo, asaan nga iso ti pudno nga inana. Adda amak ko iti planong insan. Saan nga ammo dagiti amo ta? Nga ammok ti mapaspasamak iti balayda. Babaan ka ni Kristi. Insan, amangan met no addadakas ang mapasamak ni Kristi no maduktalan da. Inton natalgad to tinigosyok. Alaak ni Kristi. Ta iti negosyok nga agtrabaho. Sakbay nga isayang kat ko ti plano. Hello, apay kay mawag ka. Andada pa dito yung mansyon. Kasta ka di. Saan ka di nga da trabaho da ita? Nakalive ni ma'am. Taada ka no importante nga aramidan na ita. Asino ti kasarsaritam? Tauray siya kat nadakamat mo pa eh. Kitahak man ti cellphone mo? Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no? Imbaga ka naglive kayo. Isunga awan kayo iti opisina yaw. Asino kumati umawag amang damag kanyak? Tatipay cellphone mo ti aramatan na. Ha? Yag mo ti cellphone mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas sumkad man tirik na ni Ami ang mga iti dakkel agatad nga inted ni Ara tapno pumanaw. Napanunot na ang maaramat na ti kwarta tapno agkita dantong agina iti masakbayan. Nagadal nga rod ni Ami kat nagtuloy pa iti kolehyo. Iti mansyon, dakkelan ni Josh nga anak na. Iti may sangal daw, inawagan ni Ami ni Kristi kat nangag ni Ara ti saritaan da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Ha? Ikwa ma'am. Adaman nagdamag no ayan nyo ka no. Imbagak mat ang naglive kayo. Isunga awan kayo iti opisina yo. Asino kumati umawag amang damag kanyak? Katipay cellphone mo ti aramatan na. Yag mo ti cellphone mo. Ha? Ay, idilit ko tinagan ni Ami. May kaman ni Ara. Darasam. Di tapay nalpas, Kristi. Sublian kanto. Itchat ko adagos ni Ami. Kalpasan na, idilit ko tinagan na. Sana bali, tamatanda anak mo ti contact number na. Oy, saan nga oras ti panagsilpong? Ingkakit din agdalos ije baba. Uwin manang. Laag-laang ti sagad kandaspan. Kartingam, taumay mo pa'y gayam isagana ti lamisaan. Tamangan pa'y ni Sir Jos, sakbay apumanaw. Nakaluto ka din, manang. Imbagak ay amapan mo isagana, no jak pa'y nakalutaw. Ay, mapanak nga ron ije kusina. Sakbay ang mapanak ije baba, manang. Sige, tanda pa'y papanak ko na ni ma'am. Makaamukan dito. Good morning, Auntie Christy. Umay ka, takaduan nakamangan. Ay, saan ang mabalin? No makita dagiti dadakkel mo akasango da kaamangan, ay agungot da. Apay nga minakasday da, Auntie. No awan kayo akatulong mi. Asino nga itagserbi kada kami? Imbagkat kan ka. Taas si deglata tirik nam kada kami akatulong. Day tamot ti imbaga ti maistrak iti pagadalan, Auntie. Agsipaw taday tatirumbang. Agpapada tayo iti imatang ti Diyos. Taulaang ti mga aramid, nga ada nangat nga to, kan nabababa. Auntie, napatag kayo kanyak. No awan kayo, awan mati mga sikaso kada kami.
Kasta tinasaya at a Kristiyano. Saan ka amang tagibasit iti tao, amarigrigat, kan awanan iti adal. Dandani ka na genrol iti kolehiyo, anak. Anya ka di akurso ti kayat mga alaen. Mayat kayo kadi? No sumrekak iti seminaryo, papa? Seminaryo. Pangasim, anak. Urayan niya kumakurso, basta saan ka ngagpadi. Diyo kadi kayat ngagserbiak iti Diyos, papa? Mabalin mo lat tati agserbi iti Diyos ako nam, nga uray saan ka ngagpadi. Pangasim, agmay saka nga anak. Apay kadi akas lamaamak kayo ngagpadi ak, papa? Inka gumaak ti maaddaan iti anak. Tapno adda mangimanihar ka dagiti negosyo. Apay asaan ani mama? Sabali ti linya ni mamam. Sabali mo ti pagisman na. Di na amo ti mangimanihar iti kas iti negosyo. Naduras kan insan, di mo kadi pa'y irugi ti planom. Inrugi kon insan. Oh, kitaam ti impasa kanyak ni Kristi aladawan ti anak ko ani Josh. Kitaag man day taladawan na dita cellphone mo, insan. Oh, adoy. Oh, anya ti makunam may papan iti ladawan na insan. Madlaw adakkel ti immalaan na ken ka insan. Kaingingas mo. Pinilik ti ladawan nga kakaingas kami. In-forward ko kankwana. Imbaga, nga addan to pa nagkita mi. Sa dino ti pagkitaan nyo, insan? Iti class a restaurant ko. Ijay ko nga ibaga ti amin anapasamak kanyak. Anyan to nga tati mapasamak. Numadanon day ta apagteng. Josh, anya ka di day taming-mingmingam iti cellphone mo. Kadagiti amin a friends ko iti Facebook. Daytoy tinaisal sa lumina, anti. Kitaag man. Ni Ami. Am-amo yun ni Ami, anti? Friend ko mat iti Facebook. Ada ka di baganakan ka? Kunana nga addan to kano pa nagkita mi. Adda kano napatag nga ibaga na kanyak. Awan ka di ti madlaw mo iti ladawan. Pagabahayam ti ladawan nyo adwa, kat mingmingam. Sige man nga rod, anti. Pagabayak. Aday ta. Nagabay dan. Agkaing ingas kami? Sino ka di na ito babae, anti? Saan ka di nga imbagana? Nga agkita kayo? When? Angam, kadagiti amin agagayim ko iti Facebook. Apay ana idumduma da ito eh. Anti, kayat ko makita da ito'y babae. Papanam ka di, iho. Iti ka di manen ayan, dagiti gagayim mo? Anda meeting may iti opisina, mama. Da ito'y kat may papan iti negosyo. Manipod si kanti mangiman manihar iti negosyo ni Papam. Saan una yun arumrumwar ni Papam? Uray da kayo mat, mama. Saan kayo unay arumrumwar? Manipod nag-retire kayo iti trabaho yo? Nag-early retirement tak namin. Tapno enjoyak mat ati biyag ko. When, mama? Saan kayo mat nga grigrigat? Tapno nagtrabaho kayo pa'y? Pudno tako nam, iho. Sa anak mat nga agrigrigat, akas kadagiti dadduma. Adda aminan kanyak. Sir, adda ka din arar, ma'am. Kanayon ngamin nga adda ka chat mo. Isuti kanayon mo akitain. Adda ngamin kachat ko. Ngam saan ko nga arman, tata. Imbaga na nga awagak kano iti mami. Napintas a babae. Kasta ka day, sir. Alwadan nyo Tamangan no agbalaw kayo kahit sugar mami gayam. Sika talaga, tata.
Ay nga magore ka. Kuna nagayam a single pay ka no? Ay, kunakon kat. Adda nga ta mabalin na day ta babae, no? Manager owner ka no iti may sa restaurant, tata. Saan la may sa restaurant? Saan nga rod aman ang gundaway no kasta? No manager kan owner, kaawatan nga addamot mabalin na. Ngam ti pagsidawak, apay ana asidag tarik na kenkwana. Kaslaman paset ti pamilyak. At damadlaw ko ka ni Josh nga anak na. Naasidag ka dagiti katulong. Nabayagan na nadlaw ko reta. Gapo nga taa, ta sigud akatulong ti inana. Ayan nga tamot tanday di at tao. Adda siguro ni ti probinsyada. Nalabit, addan bukod na pamilya. No apay mat analagip ko day jay amamirmiraot. Oray adan pamilya na, tinapatag. Naipaayan na tayo ti anak. Inikakmet iti dakkel agatad. Akas kasukat ti panangisikog na iti anak ta. Wan matkat di. Ang nakuna madandani di na kayat idi nga ibati ti ubing. Wen, binutbutan ko. Imbagak ayaramidak iti basol na. Isapin manaw, taawanan gaway amang iruper iti kalintagan na. Wen nga rod Dayta ti pagdaksan ti mamirmiraot. Kan awan pa'y nagadalan na. Di na maikalintagan anaimbag ti bagina. Nakasagana ka ka din ang makipagkita iti anak mo, Insan? Wan insan. Insaganak ti naka-record asaritan mi kan ni Ara. Idi pinapanaw dak ija mansyon da. Imbag man ta napanunot mo nga in record. Amok ngamin akasapulak to day jay asaritaan mi. Di na amo nga adda cellphone ko iti bulsak. In record ko. Dakkel nga agpayso nga ebidensya dayta. Nukas pangarigan agdarum ka. No lakit di bigbigan nak ti anak ko. Sana kun nga agdarom. Kunamot ni Christy nga impatagda ti anak ko. Imbilang kano ni Ara, kaspod no nga anak da. Sa bagay, ti panang takaw da iti dayaw mo, kat saanen ang maisubli. Hello, Mami. Kumusta kayon? Hello, anak. Makaumay ka dito'y amis restaurant iti asidag ti plaza. Kayat siya asawen. Adda kayo dita restaurant yo, Mami? Wan, anak. Panawin ng tapno agkita ta. Kasangay ko ngamin ita. Kat sikat ikang ronaan abisita. Sige, Mami. Umayak. Awisak ti driver ko ta umay kamin. Sige, anak. Urayan ka iti na sa uwa restaurant. Taimbag akon. Sikat ikang ronaan abisita. Di kagdanag, Mami. Umayakon. Imbag taimay ka, anak. Mabalin ka di nga arakupan ka, anak. Nagirot matan ti arakop mo, Mami? Mapantay jay VIP room daytoy a restaurant, anak. Adda pa'y gayam VIP room dito a restaurant, Mami. Talagang ingagarak ngayon paaramid daytoy. Para iti panagkita ta. Umay kan, anak. Napatag-unay ti pagsaritaan ka. Ada ijay ti kasinsin ko ani Lisa. Agur uray ijay. Agtugaw ka, anak. Mangisaganak iti pagsasangwan tayo. Ado ti naka-uniforme a servidora. Ngamda kayo pa lang ti mangisagana, Mami? Naragrag sakak. No siyak amis mo ti mangisagana iti makan para iti napatag nga anak ko. Jak pa'y narik na ti kasta kini, Mama. Katulong amin ti mga ramid kadagita. Ngam na siyak ti kabalay mo. Siyak amin ti mga ramid. Tasigod ako nakatulong. Ha? Sigud a katulong kayo, Mami? Wan, anak. Katulong ak. Ngam ka gumaak ti limong aw. Tapno dinak ibain ti anak ko. Ha? Adda anak yo, Mami? Sa dino ti ayan na?
Awan kanumat ni Josh ija opisina. Dayta timbagat ti sekretary na, idi inawagak. Adda siguro na panan na. Ape ka di. Diyak manam mo. Kalahat nga iso tinapanunot ko. Iso nga inawagak. Ngam awan kanumat ijay. Mas nawak man. Sigod kat ibaga na nga adda papanan na. Ngam itaman pa'y. Kasla adda karkar na nga agparparik na kanyak. At diyak mat maawatan. Dita siguro kinalaing mo nga ang kape. Iso nagbalin ka na nervyosa. Sakbay ama amon ti may sa apalimad. Aday pangagkukan ka. Anabayagan anaka-record, anak. Palimit, kunayo, mami. Tapno maawatam ti amin. Iplay, tinabayagan asal sa limat-matak a record. Mabitlaan. Sumagmamanon nga aldaw manipod na ganak ka. Mabalin mo ti pumanaw di mansion. Oh, dayta ti kwarta nga aramatan. Mabalin ka di asaklutat pa'y ti anak ko, ma'am. Nurse tinangas asikaso kan ko ana. Manipod na ipasngay. Laglagi pam nga awan ti anak mo. Lipato mon anaganak ka di mansion. Saan ko mamatakas na, ma'am? Oray iti maudi agon daway. Maarakop ko kumamat ti anak ko. Di ka di makauawat. Kaya't mo tayaramidan ka iti bason? Alam kit di dayta. Kat pumanaw kayon kan ni Lisa akadwam nga imay ditoy. Mami, kasla boses ni Mama ti Maysa. Wan, anak. Katsyak ti papapanawan na. Awan gaway ko. Kapilitan na pimanawak. Ngam sa anak anaawanan itinamnama nga agkita tapay. Anak ko. Maawata kon ti amin, Mami. Isumot lagayam nga asidagtirik na ka. Tas si kagayam ti pudpud no nga inak. Agyam, anak. Tanatong palmatlaang titarig agay kong agkita tapay. Anak. Diyak amo no anya ita ti mariknak, Mami. Kakaasi kayo mo't itidaydi agun daway. Idi pinapanaw da kayo nga awan gaway yo. Anya ka di ti planom ita. Tanaamuam ti pudno a kinataom. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman, anak. Tanatong palmatlaang titarigagay kong agkita tapay, anak. Diyak amo no anya ti mariknak ita, Mami. Kakaasi kayo mo't gayam itidaydi agun daway. Anya ka di ti planom. Itatanaamwam ti pudno a kinataom. Diyak pa'y amo, Mami. Agyamanak, tanapudno kayo a tao. Saan kayo ang nagilimot kanyak? Diyak kaya't tigulo, anak ko. Umanayan dyan na amwam ti pudno. Kan bigbigan na kas inam. Agyamanak iti kinasingpet kan anos yu, Mami. Inturedyo ti iliw yu iti naunday a panawan.
Napunasan tinalaos nga iliw ko, anak ko. Sapay ko ma, takanayon ka dito'y ayan ko. Ikarik, mami. Kanayunak ti umay dito eh. Naragsak kan samot iti panagkita yu iti anak mo, insan. Launa insan. Intad ko pa'y kankwa na ti kopya ti nakarecord asaritaan mi kan ni Ara. Madlaw anasingpot ti anak mo. Pudno tinaibaga ni Christy anasingpot kano ti anak mo. Iso asaan kon nga inala dito'y ayanta ni Christy. Tapno adda pa nakamatak ijamansyon. Anya nga ta ti aramidan ita ni Diyos. Taamunan asaan ani Ma'am Ara ti pudno nga inana. Saan kon adinamag dayta? Tinapatag kanyak, kat binigbignak apudpud no nga inana. Insan, nagunod mo matlaangan tinabayagan at tartarigagayam. Pagyamanak unay ti apo, tapinatgan na tinabayagan adawat ko. Mama, Papa, kaya't kayo ang makasarita. Anya ka diti pagsaritaan tayo, iho. No anyaman dayta, ibagam laeng, iho. Kasla napataglaunay. Itala nga mapasamak na ito'y dito'y mansyon. Anya ka di dayta. Napatig-unay na ito'y para kanyak, Papa. Anya ka di dayta, iho. Ibagam laeng, tadungag kami kan ni papam. Kaya't ko ti mangangay itidakkel a selebrasyon dito'y mansyon. Anya ka di a selebrasyon, iho. Para itinabaliga ang negosyo tayo, Papa. Mama. Kat imbitarak amin agagayem ko. Kandag iti napatag itibiyag ko. Agraman ang dagiti kakadwak iti negosyo. Awan pa'y nga agpayso tinaangay aparte dito mansyon. Itala nga kidawa kada kayo, Papa. Mama. Sapay la kumatapat gandak. Ado ka day ti maawis iti nasao aparte, Sir Diyos. Wenana. Kang runaan dagiti napatag itibiyag ko. Dagiti gagayam. Kan partners ko iti negosyo. Dakkel nga rod a selebrasyon ano kasta. Lakit di anana. Umay ti kapatgan itibiyag ko. At dagaya mo napatag itibiyag mo, sir. Da kayo, nana. Awan ka di tinapatag itibiyag yo? Ay kwa. Awahan, sir. Awan ka di kakabagyan yo? Adamot. Adamo nga minun bukod da a pamilya. Adda nga tayam amo ni Sir a girlfriend na, ma'am. Kasta nga tangag paiso? Kunana ayam ammo na kano tinapatag itibiyak na. Adda ka di amuyo akaayan-ayat na, ma'am. Diyaka mo, tasaan kumot abang bantayan akanayon ti anak ko. Imbaga ngamin ni Sir Diyos, nga dayam amo na anapatag itibiyag na, ma'am. Nalabit nga adda nga agpaiso yam ammo na. Barumat nga minan ti anak ko. Iti saan nga agbayag, addanton apo ko yu dito yung mansyon. Nagsaya atan, no addanton ubing dito mansyon? Umadun to ti puliyo dito yung mansyon, babaan ka ni Sir Josh, ma'am. Malagip ko. Idi awan pa ni Josh itibiyag mi. Kanayon kami nga agriri kan ni Arman. Hello, anak. Nakaawag ka man. Hello, Mami. Umayak mangal daw dita. Tada na patagapagsaritaan tayo. Sige, tagluto ak iti paboritom amakan kan dessert. Urayan ka nga rod dito'y restaurant. Dahita ti kayat ko kada kayo, Mami. Ta kayo na mismo ti agluto. Saan nyo nga ipaluto iti sabali? Pakaragsakak launay ti agsirbikan ka, anak ko. Kasta ti panangipatag ko, anay paidam kanyak, iti naunday a panawan. Mariknak mo dayta, Mami. Iti piladamo ang nagamam tayo. Baban iti social media. Asidagan tiriknak kada kayo. Alang arod, urayan ka dito'y restaurant.
Pudno nga tati atap ti katulong. Nga addayam amo ni Josh a girlfriend na. Girlfriend ko nam? Posible na ita. Tapay tarigagayan na ti mga nga iti party di ti mansyon. Maaddaan ta iti apo ko no agpaisong manday ta. Nabayag at tinarigagayak ti kaanda ti ubing di ti mansyon. Imaglakit di ta sa anak-anak paay. Nagmayat kat ngatan no maaddaan tayo iti ubing diti mansyon. Ubing ti mang paragsak iti may sa pagtaangan. Naawan ubing, kasla ubaw ti may sa pagtaangan. Wen nga rod, sana kompleto nga agpahiso ti pagtaengan no awan ti ubing. Ti anak ti mang kumpleto iti makuna a pamilya. Anya ka diti imbagam na patagapagsaritaan ta, anak. Adda ang ayak aparte iti mansyon, mami. Ado ti umay asa nga ilik. Ket da kayo ti kang runaan asa nga ilik. Tayam ammo kayo kadagiti tattao. Ada kayo ti biological mother ko. Maramid mo dayta, anak. Apay kit dinasaan, mami. Masigurado, asan nga umanugot da papakan mamam. Imanugot da mangangayak iti party. Ngam saan ko nga imbaga, ada kayo ti kapatgan asa nga ilik, mami. Manugot da nga da maangay aparti, anak. Wan, mami. Imbaga kadakwada, nga dayam amok anapatag iti biyag ko. No kasta, di da mo asyak tidakda kamatam. Saan, mami? Atapan nga rod ni Nana Maya, nga dan kaayan ayat ko, ket iso ti amok. Sige, anak. Panawan matan. Tapno agkikita kami kada papakan mamam. No ado ti umay asa nga ili ni Josh, masapul sa anak apa atiyo. Masapul anapintasak tumat iti dayta nga aldaw. Un amam, da kayo pa'y laeng ti kapintasan. Uray ti kawes. Talaga? Oh, anak kon samot ti makagapo. No apay nga adda maangay a party. Nagkasat ni Diyos. Tada kayo tinagbalin nga inana, ma'am. Pagkunaamat, Maya. Agsipod ta na pintas kayo. Baknang kandi adal. Saan akatulong kan awanan adal akas kini. Saan mon nga ituloy, Maya? Diyak kaya tamang gantinagan day jay anabayagan anagpukaw. Apay nga ta nalagip ko pa'y day siya babae. Ay, sorry, ma'am. Hello, Christy. Anya ti madamag dita? Isaganaan kano ni Ma'am Ara ti aldaw apan nakaangay ti party ni Sir Josh. Anya kano ti isagana na gayam. Masapol nga iso kano ti kapintasan ti rupa. Ken lang ah. Ay, uri ay papintas, tabaketen. Di na ka maatiw no pintas ti pagsasaritaan. Sa anak a makikumpetensya iti kinapintas. Tinapatag, ket binigbignak ni Josh kas inana. Oray anyang matkididar aramiden ni Ma'am Ara. Napimpintas kalat tagayam. Adamot ten adal mo, ken baknang kamutten. Ngam, masapol nga agtali na edaklat ta na pakumbaba. Taday tati kayat ti apo. Kastoy ti aramiden tayon to inton madanon ti party, mami. Anya ka di ti plano, anak? Saan kayo pa'y amapan iti mansyon? Urayin dak, tao may da kayo sukunin. Mayat day ta planom. Tapno ad nakadwak asumungad ijay. Kabayatan nga agur-uray dagiti tattao iti mansyon. Addan to mangibaga, nga urayin dak dagiti tattao, akadwak tinapatag iti biyag ko. Kat, inton makadanon ta ijay. Yamam mo kayong tumatan ka dagiti tattao, ada kayo ti pudpud no nga inak. Saan nga ta masaktan to tirik na ni mamam? Apay ko maamasaktan ni mama. Kat mamakmatlat ta. Saan kumat nga ikatan ti karbangan na kas mamak. Adon ti tattao dito yung mansyon apakaangayan ti parte. Uray bumaket ni Mamara, madlaw latamot ang napintas. Ngam sabali mo ti kinagwapo ni Sir Josh. Saan mo't nga imala ka dagiti agasawa a Sir Arman ken Ma'am Ara.
Kaingingas latang agpaiso ni Sir Diyos ni... Saan ang mailibak nga anak ni amin ni Sir Josh? Ay, ayan nga taitanday jay nga ami. Amangan no addamot ten asawa na. Kastamot ten nga adda anak na. Imbag ano addamayat anang asawa ken kuana. Apay ko mga awan, kung nagpintas mo. Ang natakaw ti dayaw na, saan ka day? Tinapudno nga gayat. Saan na akitaan tinapalabas, wano kasasaad ti ayatan na. Malaksid, no saan na napudno ti panagayat na. Agsangpet pa lang dagiti tattao, papa, mama. Nagmayat na kitaan ti pan nakaarkos ti mansyon. Kan, ti agkakapintas akawas, dagiti umay dumaray, iti paskan. Apay ngay talang nga damaangay akastoy di ti mansyon. Hindi pala kumaanaangay na ito eh. Di ta napanunot anangangay. Tamakumikum ta ka na yun iti trabaho. Pakaragsaka kamin amayam-amo kada kayo ti kungkunak anapatag itibiyag ko, papa, mama. Sapay kumata, napintas na idakunam ngay datag mo, iho. Masiguradok anadalos ken napintas ti puso ken kinatao na, papa, mama. Sige, syakto ti magkilatis, no talagamot lang anapintas ti ibagbagam. Iho. Ala, panawan kayo pa'y nga rod. Tayo naksukunan ti kunak akang runaan abisita tayo. Wow! Nagpintas kayo matan iti dayta ang make-up kan kawasyo, mami? Kasla kayo engkantada. Uray si kamat, anak. Nagtaer ka iti kasta alangham. Duma talaga ti kinapintasyo, mami. Iso siguro ang nasulisog ni papa kada kayo. Ayam no saan ang nasulisog? Awa na kumamot ita. Pilyo kamat. Ta ikalintigampay lang ti kamali ni papam. Ngam na saya ti imbunga na, mami. Ay, jakman amukin ka, anak. No anyaman timbunga ti amin, makunaklataan na takaw ti dayaw ko iti dayjay apagteng. Uray tadakmat abayad dayjay apan nakatakaw na. Wan man laangan. Amangan no agurura yan dagiti tao, ija mansyon yo, anak. Sumunga den tilugan ti anak ta. Sana makita ti nakalugan. Gaputa tinted ti sarming na. Sumagmamanulangan na kanito, makita tanti kunkuna na anapatag iti biyag na. Masapo lakas kanyak kapintas ti girlfriend na. Nalabit na napintas, tanataermet ti anak ta. Alangan mo't nga agpili iti saan, amay kari iti kinataer na. Di adal nga tamat, akas kan kwa na. Alita, aglukatan ti kotse, rumordan. Kasla Diyos sa iti kinapintas. Ngam, madlaw nga dan edad na. Nagpintasan. Jakpat yan na ito. Kasla ni Ami. Imposible na ito. Impanan iti sango tinapinta sa babae. Anya nga tatibagan ni Josh. Inala na ti mikropono. Agyaman ak unay kada kay amin. Iti idadar ayo iti daytoy napatag nga inangay ko aparti. Kayat ko ayam amo kada kayo, ti pudpudno nga inak. Iso ti manager ken aking kukwa kadagiti Amis restaurant dito'y syudad. Iso ni Ami Claveria. Pudno ka di daytoy. Kunakon ka. Sa anak ka ding agtagtaga inap laang. Kayat ko apagyamanan ti inak. Ta iso ti nakautangak iti biyag ko. Inimetnak iti siyam abulan. Ket pagyamanak met ni Mama Ara, taimbilang nak kas pudpudno nga anak na. Kasla jakpat dyan. Ita, duan ti inak ni Mama Ara ken Mami Ami. Kiddawat, apakawanam kumada papakin Mama, Mami.
May saak a Kristiyano. Nalipatak ti amin, idi nagkita ta anak. Naikat ti dagansan iti barukong ko, idi binigbignak akas inam. Pakawanan da kami kuma, Ami. Gapo iti kaawan anak mi. Naaramid mi kan katikas jay. Si papakawanak, nulakat agtultuloy nga ibilang nak nga ina ni Josh. Ti karbangak kas inana. Ada amin kan kakarbangan, Ami. Kat ulitan mi tagkidaw kan kati pamakawan. Gapo iti mading inaramid mi kan ka. Nang runay ti naramid ko. Pakawanan na kami kuma, Ami. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo ita alawas na pauwan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.